mass intentions, kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Amimpao, Apimwar, Richard Paulo Giao and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Chito Bituin, Vin and Oscar Setasit, Lynn Sayuri Itsuka, Lilia Perez, Natividad Alonso, Chris and Dan Barret, Iris Jomay Enso, Lauren Sagmit, Flormelda Sagmit, Josephine Santillana, Seferina Ocampo, Evelyn and Geraldo Bituin, Pracedes Dizon, Phil and Angie Bituin, Doming and Juliet Bituin, Mon and Julie Bituin, Lady Aquino, Jacqueline Bustos, Corazon Bautista, Antonia Roque, Gloria Vitug, Dimalanta, Bituin, Dizon, Ocampo, Sagmit and Santillana family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Roque Manlutak family, Angel and Ines Gozum, Roel and Carmen Bautista, Alvin and Catherine Dizon, Ning Paharit, Ronnie Gatus, pamilya nang Maria Gomez, and Edwin Beth Kiambao. Para king birthday dari Stephen Martin Manlutak, Bernadette Agcol, Manuel Yamat Jr., Teddy Datu Jr. Para king wedding anniversary nang Nanay and Christopher Luna. Para king makapasubaling kayadwanan dari Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Clear Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, John Alfredo Kayanan, April, Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jasmine and Bong Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francisco Lasco, Amelia Soriano, Soriano family, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Ched Alfonso, Veronica De Leon, Jocelyn Geroso, Kaluja Camiling, Jenica Camiling, Mark Anthony Roque, Sugar Kilet Lopez. Para king malagwang kapaldanan dari Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Carlo Camaya, Francis Dabu, Josie Hinco, Terry Davis, Francisco Hinco, Rosario Gilas, Charles Ann Gonzalez, Gerard Manlutak, Teresa Alfonso, Ines Gozum, Norma Gueco, Cecil Manlutak, Loy Pangilinan, Nick Scriveners, Jaime Marcelo, at para king kapayapan ding kaladua da ri Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Evelyn, Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Columbina Hinco, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Tanner, Tyler, Percival, Teresita, Mendoza, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Esperanza, Adoracion, Sani, Jesus Soriano, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivenvia, Jolica, Jennifer, Rapi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta Luis, Mirna, Pablo, Jimmy, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Ernesto, Alfonso, Romel Camiling, Medardo de Leon, Enrique, Rosalina, Elena, Nicolas, Apolonia, Herminio, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Marivic, Antonia, Julieta, Job Carel, and Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita, Tess, David, Uring Santiago, Erning Sevilla, Rodrigo, Encarnacion, Wilmar, Genaro, Maximo, Jomar Ocampo, Calixto, Norma, Alma, Carl Joseph Bituin, Lydia, Paule, Roger, Narciso, Iluminada, Pepito, Rosalina, Jose, Polencia, Jose Lumanug, Ernesto, Ricardo, Susana, Sia, Eusebio Ocampo, Consolacion, Artemio, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Miguel, Maria, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon, Vicente Bondoc, Marceliano, Angelina, Antonio, Rebecca Cuevas, Luciano Senior and Junior, Juanita Serrano, Remio, Efren, Teddy Senior, Emilia, Bienvenido, Juana, Pablo, at Jeremy. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan pu karing kakasal. I John Joseph M. Salazar ning Balanga, Bataan, kasal ya kang Catherine Joy Sarmiento ning San Juan Bautista, keng January 20, 2024. Ing karelang kasal king Cathedral Shrine Parish of Saint Joseph, Balanga, Bataan. I Chester Jim Eros N. Hinco, ning San Juan Nepo, kasal ya kang Lynette Angela P. Panlaki, ning San Vicente, Santo Tomas, keng January 20, 2024, ing karelang kasal king Saint Jude Thaddeus Parish, San Agustin, San Fernando. I Francis Renz P. Reyes ning Magliman, San Fernando, kasal ya kang Jenica A. Camiling ning San Juan Nepo. Kasal la keng February 10, 2024, king Santo Niño Parish, San Fernando. I Arvin John R. Rancudo ning Mapandan, Pangasinan, kasal ya kang Mary Rose E. Esma ning San Miguel, keng December 29, 2023. Ing kasal da king Saint Joseph the Patriarch Parish, Mapandan, Pangasinan. I Christian Mark Banal ning Santa Rita, kasal ya kang Jean Gray Mendoza ning San Juan Nepo, keng January 26, 2024, king Betis ing kasal. I Gilbert F. Soto ning San Fernando, kasal ya kang Ana Mariel D. David ning San Agustin, Betis, keng December 23 ing kasal da king San Guillermo Parish. I Jeoferson Sampang ning Tarlac, kasal ya kang Lay Antoinette Baruga ning San Agustin, Betis, king Virgen de los Remedios Repository ing kasal, ing kasal da keng January 21, 2024. Nung atin ko pung balung kasangkanan, ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Dakal pung salamat. Isane taya pu ing dalit a pakibat. King Dios ku mitutula ya. Isane taya pu ing dalit a pakibat. King Dios ku mitutula ya ing kaladua ku. ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, kabang susundu tamu ing kekatamung pamaglakbe kaniting panaun ning Adbyento, sundu tamu naman mamaus, lalung-lalu na king Indung Birhen. Para pang kanita, tune tala ngan sadya ring kekatang sarili, e mu king panyatang ning kapiestanan ning Pasku, nune pa naman sadya tala ring kekatang sarili king panyatang nang pasibayu ning Apung Ginu. Buklat tala ngeni ring pusu tamu, para pang kanita tanggapan tamu ing lunus, tula, at pakalulu na ning Apung Ginu. Ginung Jesus, inatad mu kekami ing tula ning ganap a kapatawaran. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, alang kupas meng darake kekami ing mayap nang balita ning bie at lugud ning Dios. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, sasadya mu kami para king metung a tulang manatili, at alang metung man a manikwa kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Patawaran mu la sana ring sabla ming kasalanan, at alilan mung tula ing lungkut mi. Tairan mu kami painturu king alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo, pax hominibus, pax, pax, Deo gloria, pax, pax, Deo gloria. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo, pax hominibus, pax, pax, Deo gloria, pax, pax, Deo gloria. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, a parating tapat karing kekang pangaku at kapilan man malapit king kekang Iglesia. Ing yatu magsaya ya, kabang panayan na king kapanaligan ing panyatang ning Talapagligtas, at mau yang lalawe makapauna king pamagbalik na king kawakasan na ning panaun. Sadya mu la sana ring pusu mi, at ipawi mu ing lungkut a mamantala king kapanayan mi't tula a ipagkalub ning kayang presensya. Uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kitmuan na ku ning Ginung Dios king Espiritu na. Linanyan na ku at tinubud ban karing kalulu, mayap a balita iatad ku. Ban uluan lang pusung sugatan, ban ihayag karing bihag ing pangakabus da, at ing katimawan karing atyu king sukulan. Tinubud na ku ban ipasyag king miras na ing panahun a ing Ginu iligtas ne ing balen a pinili na at pasukuan ding karelang kasalang. Magsaya ya ing Jerusalem, uli ning depat ning Ginu. Mengari ya king dalagang makaimalan pangkasal. Pibablas ne ning Ginu king tagumpe at kaligtasan. Iligtas no ning Ginu ding taung pinili na, nung makananung ding bini sisibut la't tutubu, at ding sablang bansa purian de ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King Dios ku mitutula ya ing kaladua ku. King Dios ku mitutula ya ing kaladua ku. Ikanta taya pu. King Dios ku mitutula ya ing kaladua ku. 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 Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku, uli na ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelingwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau. King Dios ku mitutula ya ing kaladua ku. King Dios ku mitutula ya ing kaladua ku. Pauli ning maragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios, banal ya ing lagyu na. Kalunusan no ring makitakut keya, karing sablang mituki-tuking lahi. King Dios ku mitutula ya ing kaladua ku. King Dios ku mitutula ya ing kaladua ku. Pepakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang daralan ding mabandi. Tiparan na ing pengaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ban ing saupan ning Israel a balen na. King Dios ku mitutula ya ing kaladua ku. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Magsaya kayung parati, manalangin kayung alang patugut, pasalamatan yu ing sablang mangapalyari, Uling iti ya ing panayan ning Dios king pangayagum yu kang Kristo Jesus. E ye pipigilan ing Espiritu. E yu lilibakan ing amanung papasyag na ning Dios. Surian yu ing sablang bage, at ing mayap yang kekayung pulutan. Manginlag kayu king sablang anyu na ning dewakan. Pabanalan na ko sanang lubus ning Dios a babie kapayapan kekayu. At papanatilian na sanang alang kapintasan ing mabilug yung pangatau, espiritu, kaladua at katawan, angga king panyatang ning Ginung Jesucristo. Tune yang tapat ing minaus kekayu, at daptan na la reting bage. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, tinubud na ku ban iyatad ing mayap a balita karing kalulu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sala, ban keta king kapamilatan na ning keyang patutu, maniwala la ring sabla. I Juan mismu, aliwa ya ing sala, nune dinatang ya ban munye patutu tungkul king sala. Anti keni ing pamamie nang patutung Juan. Kanitang ding Judio karin Jerusalem, mitubud lang pari at Levita kang Juan, barang ikutang kaya nung ninu ya. E mu basta pisyag na, nune pisyag nang masala at hayagan. Aliwa aku ing Kristo. Nung makanyan ngarang kinutang, "Ninu ika? Ika i Elias?" "Aliwa," nganang mekibat. "Ika ing propeta?" ngarang pasibayung kinutang. "Aliwa," nganang miyuman mekibat. Inya ngara kaya kanita, "Ninu ika? Kailangan atin keng daralang pakibat pamagbalik mi karing mitubud kekami. Nanu ing malyari mung asabi tungkul king kekang sarili?" Mekibat i Juan, "Oyni ing malyari kung asabi kekayu. Antimo ing sasabian ning propesiya nang propeta Isaias, 'Aku ing siwala ning metung a kukulait king disyerto, itulid ing daklat a dalanan ning Ginu.'" Ngeni deting taung mangutang tubud lang ibat karing Fariseos, at tiglung da pang kitang ing anti kaniti. "Nung aliwa ika ing Kristo, ni aliwa ika i Elias, ni ing propeta, bakit maminyag ka?" Mekibat i Juan, "Aku ing maminyag ku king kapamilatan ning danum, dapot busal yu, atyu ing metung a e yu akikilala. Iya itang datang kaybat ku, at aku e ku man karapat-dapat mangalag karing tali ring sandalyas a susulud na. Iti ngan mepalyari karin Betania, kangatba na ning ilug Jordan, a nung nu ya maminyag i Juan. Ing mayap a balita ning Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Kumusta kayu pu? Masaya kayu pa? Well, siguru, imbes na sabian ku kutang nung masaya kayu, matula kayu pa. E la pu ata parehu reng masaya ampong matula. E? Ing masaya, manibatan ya keng lual. Pero ing tula, manibatan ya keng pilubluban. E ku pu balu nung pekapakiramdaman ye nandin at atalus yu ining panagkat nang San Pablo kekatamu. Nanu sabian na? Magsaya kayu, ano, tumula kayung parati. Manalangin kayung alang patugut. At pasalamatan yu king sablang mangapalyari, uling iti ing panayan ning Dios king pangayagum yu kang Kristo. Masakit ya pu ata ini, ne? Tumula ta kanung parati. Tumula tang parati, at parati tamung manalangin, at parati tang pasalamat. Uling oyan ing bie a panayan na ning Apung Ginu kekatamu, uling miyagum tamu kang Kristo. Ing ebanghelyo kekatamung dimdam, ing Dios tinubud ne ing metung a tau, i Juan. At i Juan a tinubud na ning Apung Ginu, ing kayang bie makaparikil ya para king pamagsadya karing tau king panyatang na ning Dios king kayang anak, king panyatang na ning sala. At dakal la ring mengapamulala kaya, nya pin pati na rening leaders na ning Jerusalem, karing Judio, pepadala lang tau, bang kanita kutnan de, mangapamulala la kening kayang pamibie-bie. Itang da, ika ing Kristo, ika ning panayan. At sinabi nang Juan, aliwa ya ku. Aliwa ya ku ing sala. Metung ku mung boses. Atin tutu na nini, atin metung busal yu, ne ye kakilala. At mas magit yang mayupaya kanaku. Nikalag karing tali na ring kayang sandalyas, e ku man karapat-dapat. Metung pu karing katutuan king bie, neng kaya ta bisang misasapawan. Ne pu. Lalung-lalu na pu tang atin kang buri, agyang nang malyari o yan ing kekang pairal. E pu makanyan, e. Agyang pang taliwas yang paralan, patutuan mu dapat. Talakad me talaga ing sarili mu. Potang e la maniwala, pamilitan mu la. O yan pu ing metung, sabi tamung neng kai, panibatan na ning lungkut king bie. Uling buri tamu, potang atin kang sasabian tutu, potang atin kang tatalakaran, dapat panwalan la ngan. Pero akit tamu neng kai, mimingat tamu, potang bibida tamu, aliwa itang amanuan tang tutu, nune ing sarili tamu. I Juan, anyang puntalan de ring tau, dakal la ring mesaya kaya. Dapot anyang puntalan de, sinabi na, aliwa aku ing panayan yu. Aliwa aku ing magdalang kaligtasan kekayu. Nune kalupa yu, metung ku mung tubud, metung ku mung patutu, bang kanita abian me itang magsadya king daratang a sala, king daratang a Talapangabus. King panaun na ning Adbyento, O ini ing panagkat na kekatamu ning Apung Ginu. Ing kilalanan taya bilang sala, at itamu ing kayang talapatutu. Aintindian tamu ing sasabian nang at panagkat nang San Pablo kekatamu, dapat tang tumula, parating manalangin at pasalamat. Bakit? Uling migwagi ne ing Apung Ginu. Migwagi ne i Jesus. Iya ing sala. Ing dalumdum, e ne malyaring manyambut pa. Uling pepakit na na ning Apung Ginu ing kayang sala kang Kristo. At o yan yang paninayan tamu. Ing daratang a Kapaskuan kekatamung gaganakan, para bang kanita lalu nang patibayan at lalu nang pasariwan ining kekatamung kapaniwalan, na ing daratang a panayan tang datang pasibayu, lalu nang payaslagan ing ulaga mu, ing ulaga ku, ing ulaga na ning balang tau. Mu pin, ini e ya magic. Kailangan tamu naman maging patutu nang Kristo. Itamu ing katawan nang Kristo. Tutu, migwagi ne ing sala nang Kristo. Dapot, nukarin ya mayakit ing sala ngeni? Mayakit ya king kayang katawan kekatamu. Itamu ing patutu king kayang sala. Sipsipan ku pu, nanu ya kaya ing kekatang hashtag para kaniting kekatamung misa ngeni. Ing hashtag tamu siguru, yapin panagkat ning Apung Ginu, kaku ka sindi, e ka mapundi. Kaku ka sindi, e ka mapundi. I Juan, agyamang miras itang puntu potang makasukul ne, medyu undap-undap ya uli kasi atin yang gagawan i Jesus na e na aintindian. Balamu, e ne gets. Bakit? Uling ing panaral nang Juan na daratang a mangabus, sabi na karing tau, "Ikayung makasalanan, sumisi na kayu. Painggulut na ko karing kasalanan yu, uling potang datang ya, aryan na ko balat." O yan ing kayang panlalawe. O yan ing kayang pamilarawan king daratang a Talapangabus at Mesias. At ining kayang tuturu ngeni, i Jesus, mismu aldo kabang makakulung ya i Juan, medyu megulu ya. Bakit? Ubat e no pa aryan a balat deng makasalanan. Ing gagawan na, e na abut isipan Juan. Bakit? Nang gagawan nang Jesus? Puntalan na la reng pakakalulu, mandala yang mayap a balita karela. Deng masakit, pakayapan na la. At ing matindi pa kanini, pakiabayan na la reng makasalanan. Makipangan yang kayabe ra, taliwas ya king kayang asahan. Metung a papakit na nini, tutu pin, i Juan aliwa ya ing sala. Metung ya mung patutu king sala. At ing pamipatutu king sala, e malalagwa. At ini siguru ing kekatamu naman akit. Neng kaya ing Apung Ginu ing kayang pamamaralan, e makayakma king kekatang asahan. At metung yang masanting a lawan tamu panagkat na ning Adbientu. Lawan tala ring kekatang panlalawe king kekatang kasalpantayanan. Lawan tala ring kekatang panlalawe king Apung Ginu. Metung kekatamung gagawan, kilub na ning Adbientu, yapin ing pamanyindi karening kandila ning Adbientu. Sala. Paganakan na kekatamu mu naman sana ini, ing sala a tinggap tamu. Anyang mangabinyag tamu. Santing pu siguru, kaniting panaun na ning Adbientu, sali kayu namang kekayung kandilang maputi. Uling balu ku dakal a mengabinyag kekatamu. Neng kaya dugu potang e mu mabinyag deng anak ngeni, balamu ing bie rang kandila, pang kandila yang cake. Kasindi na, ala ne bukas. Sali tamung kandila tamu, tanda ne ning kekatang binyag. Atin tang tinggap sala. Atin tinggap tang sala ngeni, e ya ibat king yatu, ibat ya king Apung Ginu. Ining sala ngeni, yapin ing sala nang Kristo, na e malyaring mapundi, e ne malyaring patdan ning yatu. At ini ing kayausan na kekatamu ning Apung Ginu. Sabi ku nandin, panagkat na ning Apung Ginu, tumula tamu. Parati tang pasalamat at manalangin. Bakit? Agyang pang matsura ing malilyari? Yes. Agyang matsura ing malilyari, agyang e makayakma king kekatang asahan, aliwa ya inyang babie kabaldugan king bie tamu. Ing babie kabaldugan, ya pin ing sala, ya pin i Kristu, natsu kekatamu. Maralas potang misa, neng kai pu e tamu panamdaman, ne? Neng kai taya man liman lulub king kekatang pamiisip. Potang mababasa ing ebanghelyu, isabian na ning pari, "Ing Ginu manatili ya kekayu," ngana. E ku balu nung panamdaman taya pu ita. E ku balu nung maniwala ta pa kanita. E ya mu metung a greeting yan, nune metung yang paganaka, ing Ginu atyu kekatamu. At ken manibatan ing tula. Manibatan ketang katutuan, atyu keka ing Apung Ginu. Agyang nang malilyaring dalumdum, makapadurut kekatamu, e na malyaring buran ing pangayatsu na ning Apung Ginu kekatamu. At uyan yang panagkat na kekatamu. Kabang susundu tamu ing kekatang pamaglakbe kaniting panaun ning Adbientu, pamagsadya king kekatang pamigaganaka king kapiestan na ning Pasku, ampong pamagsadya king panyatang nang pasibayu ning Apung Ginu. Sana pu e tamu mapupundi. Kapilan pa mu, mangasal ku, atyu kami king highway, kaybat mikat. Bakit? Atin pung aduang mag-drive kotse, ining metung balamu ditak na nya mu, ditak na nya tiran ning kotse. Nyang karas ketang stoplight, linele ne. Bayu nge makadalan ining metung. Anyang go na, go. E ya pu gagalo ining metung. E makapag-move ing metung. Balamu mika chorus karing busina. Bubusina la. Mepundi ya siguru ketang milyari ining driver, dakal la reng miapektuan. Maili na ku makanyan, Diyos ku, aku, pota palang mapupundi ka, potang masisira ka, potang akalingwan mu nung ninu ika, potang akalingwan mu magdala kang sala, potang akalingwan mu nung nanu ing tatalakaran mu. It's so easy to give in to your emotions and your feelings. Sana pu, pangati ta king Apung Ginu, sundu na katamung sasaupan, bang kanita isundu tamung kukuang sala kaya, ba tamung e mapundi. Nanu ing hashtag tamu kasi? Kaku kasindi, e ka mapundi. Amen. Ngeni pu, talakad tamu, abe-abe tang ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Maria Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Mitmung tiwala ta kang Jesus, a dinagul king metung a pamilya, manalangin tamu para karing sablang pamilya king mabilug a yatu. Para karing pengari a magdili-diling manyese karing karelang anak, ing Dios dinan no sanang tetagan para karing anak ning Dios at suporta ning banal a Iglesia. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan. Para karing sablang tatang, lalu na karing atyu pa karing karelang kayanakan, king kapamilatan na sa nang San Jose, agampanan da ing responsibilidad a binie ne ning Ginu karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Para karing sablang anak, mananu na sa mikapnon la king lugud karing karelang pengari at tumuang makitakut king Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Para karing mangatua a paparagul at manyese karing karelang apu, mananu sanang ablasan at papanatilian na la ning Ginu king karelang ganaka at kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Para karing pamilyang kayabe tamu king misa ngeni, mananu na sanang kapamilatan ning grasya ning Ginu, bukluran na katamu king lugud. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. Para karing pengari at kapamilya tamu, na ala na keti sulip, mananu na sanang midala la ligaya banua ring karelang kaladua, dapot ing buklud ning lugud, manatili lang mabie kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring pamilya mi. O Ibpa, gewa mu kaming metung king pamilya ning Ginu mi Jesucristo. Pakiramdaman mu la ring panalangin mi, at bukluran mu kami kapamilatan ning kekang lugud. At gawan mu kaming malapit keka at king balang metung. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. kapatad, manalangin kayu. Kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang iting ain a yampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patlud a sakripisyu king kekang ngalan, at tune ming Eukaristia at kaligtasan. Pagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita, kekami ya sanang tanggapan itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ning anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kaming alang tuknang mabie kapurian keka, at ngamin ngan kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, at ing metung lelangan matampa na kang papurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalam mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban ketang manibat king kayasnag na ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king kaligayan ning lagyu mu. Uli nita, Ibpa, panikapu mi, palugub ampong pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi't daraun keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami, king pagmasusyan mi la reting misterios. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning ampunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampo para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag tamu ngeni ing misteryu na ning kasalpantayanan. Iya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mibie at ing pamaitas na banua. At layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng migmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na, a pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kami ngan misut keka. Pagkalam mu sana, king ikami ngan mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal nang Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung mung espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, ampon maligaya mung martir, kambe nang Santiago, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, malalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a Iglesia mu kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mi Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a Iglesia mu at ning mabilug a balayan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu nula pa man makasaut, ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu. A nung nukarin kami manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Aleluya. King mitmung lugud at kapasalamatan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku pabie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula ta pu ngening ipakit ing mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu ngan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pakalub na sana kekami niting Eukaristia ing kekang dibinung kasaupan. Ikabus na kami karing kekaming kasalanan, at isadya na kami para king aldo nang kebaitan ning kekaming Talapagligtas a Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Apuyan mu pung announcement, lukluk ta pu saguli. Pasibayu pu, welcome pu king kekatamung Simbang Gabi number 2. Okay, malilino pu yata ring aliwa, balamu mumuna ya pa. Kadua ne pu ini pu, ta akakalingwan ya pu. Ing kekatamu pung i-offer pu bukas, apansin pu, patse pu galing aldo, ditak la pu reng mag-offer, siguru pu itang abak, sali na kayu pu, bane yu pu akakalingwan. Anggang makananu ko pung mangadok tindahan alas 4 ning abak, ala ko pung akit. Ing offer ta pu bukas, corn beef pu. Pota yu namu pu pisabian nanu pung tatak ing i-offer yu, bane ta pu magugulu, okay? Kadua pu, bayu taya pu lakuan ing kekatamu pung patio at ing pisamban, paki-check pu ing kekayung gamit at deng basura yu pung lalakuan. Nung e yu pu abulsa ring kekayung basura, isubu yu na la mu pu ring kekayung basura, okay? So, ala ta pung lalakuan a basura keni pung kekatamung patio. At, siyempre, ala pung manuling luklukan, okay? Ala pung mag-check kareng pasbul, pero atin pung aliwang manakit kekayu nung manuli kong luklukan, okay? Patse pu ginamit yu la karing bale yu, miragsa kayung siguradu sung ginamit yu la. So, ala pung manuling luklukan karing kekatamu pung luklukan. At pota pu, deta pung e pu mekasimba, atin ta pa pung 9 a.m. Mass para pu king third Sunday of Advent. Kaybat ing katukinan na pu nita, ita pung 7:30 p.m., keni pu pasibayu king kekatamu pung patio. Pasibayu pu, dakal a dakal pung salamat king kekayung pamanantabe at kalupa na pu ning me-announce pu napun. At anyang pepakit la pu kekatamu ring kekatamung kayanakan para pu king National Youth Day celebration, ing metung pung dake na ning significant percentage na pu ning kekatamu pung kolekta ngeni pung aldo mibie pu para king formation da pu ring kekatamung kayanakan, lalung-lalu na pu ngening tatalakad taya pu ing karela pung Young Professionals Guild, lalung-lalu na para pu karetang mi-graduate na o kaya metua na kareng kekatamung kayanakan, e la kanu bisang mag-EMDC o kaya mag-lector, uling masyadu la kanung masanting ampong malagu reng lector, e la kanu belong karin, atin la pung kapupuntalan at atin la pung malyaring grupu nung nukarin ahasa da pa pu ing karelang skills at ing karelang profession at makasaup la king kekatamung iglesia. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, palakpakan ta pu ing balang metung. Talakad ta pu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Matula ta neng adaun iting Eukaristia, ume ta ngeni, at dala tamu ing kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.